Oho, hilo remdet aphi ke. So, finally, yo, ne arnisi malom apot camera stand apot ka-order vangchitlo. Anke lalo yo camera stand e. Te unboxing ang de. Be nikal ja. Ui, ui, ui. गिर ना जाए भाई। Ke, lalo yo camera stand है। ये कुछ ऐसे दिखता है, lason yo. Ke la along nangdun ke. La, like, mobile mount adim lo. Ke labang anot lason lo. Mane kapachekeng aphan lason lo ba. Then te, nugai na, nangpaklang po de, lang no. Yes, ke, lalo camera stand e. Ke, support. First abang ke, son noi apot, pu, kuli nangpo, pasok vai nangpo anke, support, i, bungu, bungu. Yes. Ayo. Son type lo yo. Anke, lason lo yo, support e. Finally. Ke pading lang pote dak ta support ta pasok vai thu nangpo. Anke sanmi lo support. Jo. Pading pote ako pading thumi lang yo. Amat lasi, laso apotsi order anke, a price abang 300, 400 lason malom lo. 300 ne kenam abang, 370 ne kenam e. ये कुछ ऐसा है। Ke dak la accessories, phone mount aphan labang ke. Ke labang hala athak along kapang, athak along kekup aphan labang labang ke. Labang ke. Si lasi, koson ma product mesen ma haino ma. Nangthan de comments along. Ha. Tu. Labang e, tuving nar abang po jo. Jo ho. U dak ta sok ta sakang lo. Hello. Ta, mane? Deta anke English alam, English alam nge panang bo. Da, da. Mane? Da, hello. The moon is the. The moon is the. Chongho. Chongho. Oh, the frog. The moon is the frog eating the. Eating the. Joylut. Joy. This million, I don't know. You are tell me. That aphi ke kachinghon saide. Oh, hilo remdet aphi ke. Kachinghon saide. तो ऑन कर देते हैं। हाँ, अभी बोलो। Kesar lo de, saidu e, sar se pila yo. Risomar lang guys lagi, nida risomar lang ya tadi kesar pikang lo yo. Lagi. अरे यार, आजकल तो चिकना हो गया है। देखो, क्या खाते हो आजकल? वाह, चिकना था। ब्रो, इसको बोलते हैं हैंडसम। देखा? क्योंकि मैं बंदा। अरे यार, उसका सीक्रेट बता दो। आजकल ना, मैं हॉर्लिक्स पीता हूँ। हॉर्लिक्स? इसको देखो, ये हॉर्लिक्स नहीं पीता। बस गेम खेल रहा हूँ, गेम। अरे, दोस्त को बताओ कि रैंक कितना है? रैंक? रैंक तो मिथिक 100 स्टार। देखा गाइस? इमोर्टल पे, इमोर्टल पे। चलो।